الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله اتقوا الله يا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Sadaqallahul azim. Ürmetli musulmanlar! Vaqıt sanki bir qılıç kibidir. Ömrümizden birer kün kese. Keçken bu künlerni qaytarmağa kimseniñ küçü yoqtır. Amma vaqıtnıñ daa yoq etmeden Qalğan künlerge deger kösterip, qıymet verip, em dünya, em de ahiret içün fayda ketirmek er kesniñ imkânı vardır. İşte vaqıt kibi bu yüce degerniñ boş ve zararnen keçmemesi içün Ahirette bizge qarşı şaatlıq yapması içün Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde diqqatlarımıznı beş aqiqattan ibaret olğan surege çekmektedir. Bu sure aqqında İmam aş-Şafiy şöyle buyurdı, Evelsi de aytqanımız kibi, eger Rabbim tek bir sureni endirse edi, O, insanlar içün yeterli olur edi, dep buyura İmam Şafiy rahmetullahi aleyh. Aziz qardaşlarım, insannıñ ayatı vaqıt denilgen bir özen içinde aqqanı içün ögümizdeki sınavlar körünmey. İşte bu aqiqat başımızğa yazılğan ve közlerniñ de körecegi qaza ve qader inancıdır. Yüce Rabbimiz bu teren manalı sureniñ başında asırğa, yani küneşniñ batuvınıñ o saatlerine yemin ete. Yani bu vaqıtqa deger kösterip, kün bitkenini kibi Azrailniñ Kelmesinen de ömür bite. İşte bu insan tarafından bilinmesi kerekli eñ birinci aqiqattır. Vaqtını boş ve kereksiz şeylernen öldürgen insan bu aqiqatnı añlamağandır ve ölgen soñ peşmanlıq kösterip, Ah, keşke men bir daqqa bile olsa hayatqa qaytsam da eki rekât namaz qıla bilsem dep peşman etecektir. İşte böyle insanlar aqqında Yüce Mevlâmız Asr suresiniñ ekinci ayetinde, Şübesiz, insan zarardadır dep, bu insanlarnıñ özlerine taqdir etilgen ömürlerine ziyan ketirgenlerini haber bere. Ahiret künü bu insanlar içün ne mal-mülk, ne insanlar arasındaki maqam, ne de tanış-bilişler yardım etmez. Yardım etecek şey bir tek imandır. İşte, iman, qurtulışnıñ eñ birinci anahtarıdır ve Asr suresiniñ ekinci aqiqatıdır. Bu, Quran bu aqiqatnı böyle haber ete. O, cennet, Allahqa ve Onıñ peyğamberlerine iman etkenler içün azırlanğandır. Hadid suresi, 21-nci ayet kerimesi. Sevgili Peyğamberimiz aleyhissalâtu vesselâm bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurğandır, Lâ ilâhe illallah, Muhammedur Rasulullah degen kimse, o insanğa ceennem ateşi haram olur. Ceennem ateşinde yanmaz. Başqa hadiste Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm buyura, Kim çin yüreknen. Açıq yüreknen Lâ ilâhe illallah dese, cennetke kirer. Elbette ki, şu hadis şu şekilde añlaşılmalı ki, men Lâ ilâhe illallah Muhammedur Rasulullah dedim, başqa menim başqa işlernen işim olmaz, degildir. Bizim, bizni qurtaracaq bizim amellerimizdir. Nitekim Allahu Teala bunı Asr suresiniñ devamında işte aytmaqtadır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm bu sözlerni aytqan kimseni haramlardan uzaqlaştırmasıdır, dep buyura. Aziz qardaşlarım! İman etmeden musulman olmaq nasıl imkânsız ise, salih amel işlemeden yürekniñ temiz olması da öyle imkânsızdır, mümkün degildir. Bunıñ içün Asr suresiniñ üçünci aqiqatı, salih ameller işlegenler, dep buyura Allahu Teala. Salih amellerniñ eñ hayırlısı, Allahnıñ eñ çoq sevgen ve insanlarğa emir etken namaz, oraza, zekât ve hactır. Peyğamber Efendimiz kene de bir hadis-i şerifinde, kutsiy hadiste böyle buyura, Kim menim veli quluma, menim yaqın dostuma Duşmanlıq etse, men oña cenk ilân eterim, dey. Qulumnı maña yaqınlaştırğan ve eñ çoq begengen şeyim, onıñ farz qılğanım şeylerni eda etmesidir. Menim buyruqlarımı, dey Allah, yerine ketirmesidir menim eñ çoq oşuma kitken. Qulum maña nafile ibadetlernen yaqınlaşmağa devam eter ve sevgime erişir. Onı sevgen soñ eşitken qulağı, körgen közü, tutqan eli, yürgen ayağı olurım, dey. Menden bir şey istese, onı veririm. Qurtulmağa istese, qurtarırım. Canını almada ve sevmegen şeylerinden onı yanında olurım. Dep buyura Allahu Teala Qudsiy hadiste, yani Peyğamberimiz bunı bizge haber bere, amma Allahu Teala'nıñ aytqan sözleri. Asır suresiniñ dörtünci aqiqatı, aqiqatnı, haqqını tavsiye etkenler, yani er daim aqnıñ, kerçekniñ yanında yer tutıp, doğru sözlü olıp, insanlar arasında adaletnen üküm körip, Allahnıñ emirlerine devam etip, haramlardan tenbiyelegen kimselerdir. İşte bu yol tikenli ve qıyın yoldır. İnsanlarğa aqiqatnı añlatmaq, kerçekten aqiqatnıñ yanında yer almaq qıyındır, tikenli bir yolğa oşar. O tikenler ayaqlarımızğa saplanır ve büyük bir acı verir. İşte o yerde bizge eñ çoq kerek olğan ve eksik olğan sabır aqqında Allahu Teala Asr suresiniñ eñ soñunda buyura. Soñki beşinci aqiqat sabırdır. Yani sabırnı tavsiye etkenler. Ata sözümizde de aytılğanı kibi, sabırın tibi sarı altındır. İşte, Allahu Teala cümlemizge Allahnıñ varlığını, birligini añlayıp, temiz bir göñülnen, temiz bir yüreknen iman etken, hayırlı, salih ameller, işler yapıp yürgen, bir-birimizge tavsiye, aqnı, aqiqatnı tavsiye etken, aqiqatnıñ yanında bulunğan, doğrulıqqa şaatlıq yapqan, dürüst olğan Ve sabır etken qullarından cümlemizni eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dine indallahil islam. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamdel kâmiline ve salâtu ve selâmu alâ Resûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Te'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safiyyihi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmira, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, Sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme varda anil arba'atil hulefai seyyidina Ebi Bekrin ve Ömer ve Uthman ve Ali. ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا رحمة عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Oquğanım ayette Allahu Teala buyura, Şübesiz Allah adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter, edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı mübarek olsun. Muhterem cemaatım, bir ilânım olacaqtır. Tünevin aqşam bir telefon açtı bir din qardaşımız. Doğmuş qardaşı 22 yaşında pek yaramay bir hastalıqqa oğradı. Onkologiya hastalığına oğrağan. Bu qardaşımıznıñ adı Alim. Bir ayağı kesildi. Hastalığı kün-künden artmaqtadır, vaziyeti zorlaşa. Endi cuma kününde böyle büyük bir cemaatnen yapılğan dualar inşallah qabul olur dep telefon açtılar ve yalvardılar. Bizler de inşallah olarnıñ derdlerine derman olmağa tırışayıq. Dualarımızda inşallah din qardaşımıznı unutmayıq. Allahu Teala yapacağımız dualarımıznı eñ güzel bir şekilde dergâh-ı izzetinde qabul eylesin inşallah. Sağ oluñız.